Mena Machreth a byddai'n cychwyn fel yngwaith fel cadeirydd Cymdeithas yr Iaith dydd Sadwrn yma, y 15 o Hydref. A mae'r neges yma ar gyfer pawb ohonoch chi sydd ar Facebook, 200 o bobl wedi gweud falle bod nhw'n dod i rali Cymdeithas yr Iaith prynawn dydd Sadwrn. Mae'r rali yma yn dechrau am 2:00 yn y Morlan yn Aberystwyth. Felly, os chi'n gallu dod, byddai'n wych achos byddwch chi wir yn gwneud gwahaniaeth a byddwn ni wir yn gallu rhoi mwy o bwysau ar y llywodraeth ynghylch y Mesur Iaith. Nawr, teitl y rali yw Mesur Iaith Cyflawn, dyma'r Rhybudd Olaf. A dyma'r cyfle ola gewn ni mewn gwirionedd i bwyso ar y llywodraeth amdano'r pwerau bydd yn mynd o Lundain i Gaerdydd. Ar hyn o bryd, wythnos hyn, maen nhw'n penderfynu pa bwerau ynghylch yr iaith bydd yn mynd i Gaerdydd. Nawr mae Cymdeithas yr Iaith yn meddwl dylai'r pwerau i gyd am yr iaith ddod i Gaerdydd. A felly nawr i ni angen pwyso ar y llywodraeth i hyn i ddechrau, achos yng Nghaerdydd dylai'r penderfyniadau ynghylch yr iaith cael ei wneud, a dyma fydd yn sicrhau bod ni'n gallu cael mesur iaith gyflawn i roi hawliau i ni fel siaradwyr Cymraeg. Felly, dewch i'r rali dydd Sadwrn, 2:00, Gwion Lewis yn siarad, fe yw awdur Hawl i'r Gymraeg, a Elin Griffiths Jones, bydd hi'n siarad am y sefyllfa yng Ngwlad y Basg a'r deddfau iaith sydd gyda nhw fyna, a Hywel Griffiths hefyd yn siarad beth sydd wedi bod yn arwen yr ymgyrch am Mesur Iaith yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Felly, dewch yn lli dydd Sadwrn, welech chi nawr.